Котаме, москале устагӀа бе ца безаш, кӀодар сискал Ӏодича, кӀодар чӀаьпилг Ӏодича, тхьовра из устагӀа мийлача лаза а хеташ, хоза а хеташ, из дуӀа де а цунах доккха боккха кхача хинна, цун доккха сий даьрга болаш, иштта хьагӀо болаш хьаьша хиннаб, из деш хиннад. Хьакхашта болча хана деш хиннад, ший цӀагӀа чубахка, арабахка, хьакхашта ма хулий нах, халций гаргара нах, иштта бовзаш безаш нах, хьакхашта нах. Уж баьхкача деш хиннад из хьаяхар, кӀодар сискал, кӀодар сискали, кӀодар чӀаьпилги. Даьтта Ӏаьха чӀаьпилга цӀи йолаш хиннад цу хана. ТӀаккха цу къонахаша шийна раьза воацаш шу отташ, наьха шу дувцаш хиннадац. Ше раьза воацаш шун тӀа хьалча, из дувцаш хиннадац. Шийна хьаеннарг е, шийна кхоачам бала е, дукха варжа ца варжа, дукха хӀама ца юаш. Эзделаца ваьржа а ваьржа, эзделах ваьгӀа а ваьгӀа, хӀусамнана баркал аьле, Дала йоахам йойла, Дала беркат доаккхалда хьох аьле, цун ловца баьккхе дӀаводаш хиннав. Многие другие публикации, связанные с родным краем, вы найдёте на нашей странице в Instagram «Репаблик Ингушетия».